Ni teng idea tuni a kivui dite. Oh. Oh, tua bel tel lo kai ve. Oh. Ci dan maw. Deng maw. Oh. Pai le. Okay. Han tung ta ung ei, han tung ta ung ei. Hai, vai. Ni dan ahi ve. Li nga maw. Ai sa sel sele. 160. 160, Khen Em Sem Jesu. Khat bem. An kuang lut sak le tong ma tong. Siangtho i sim khit ciang last ni maw. Nong ka suak to ko. Kale ong ne to suak ko le mun lam pat tau ma. Lai Siangtho sim khit ciang la khan ni maw. Lai Siangtho simna, lasakna, thungetna, phatna le thungetna tu zom suak tau ma. tawh thupha kipia ta na, amen. Khat vei tawh na sa tawng en maw. Hebru a lian 13, tang 14na lungngai tawng ei. Eite a dingin hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin a hong piang lai ding khuapi a zong i hi hi. Tua ahih manin Jesu tungtawnin amah i biakna in i kam tawh ama min pulakin Pasian phat tawntung ni. Khat le khat tungah thuhoih kibawlin na kihuh ding uh mangngilh kei un. Hih bang gamtatnate pen Pasian a lungkimsak thei biakna ahi hi. Eite a ding hih leitungah khuapi kip om lo a, eite in ah hih leitungah ngam a kip zong om lo a, i khualzinna hi a, a kip tawntung, a kho tawntung kumpi ngam a zuan ahih lam a kiphawksak hi hang. Lasakna nei tawng ei. Lungzuan danna pen dai bang hong nawk ciangin ah. Lungzuan danna pen dai bang hong nawk ciangin ah, hehnem siampa Jesu ngaihsun ni. Aman hong en pah a. Aman hong en pah a. Damna sung hong tun. Damna sung hong tun pah. A kha sung zatui tawh. A kha sung zatui tawh. Tongdam nem hong luang. Tongdam nem hong luang. Hong liah hong dal ding amah hong kikham. Hong liah hong dal ding amah hong kikham. Topa kha nang kiang hong om tawntung. Topa kha nang kiang hong om tawntung. Lungsung siktui bang nem. Lungsung siktui bang nem. Lungzuang kha hong khoidam. Lungzuang kha hong khoidam. Hehnem siampa Jesu. Hehnem siampa Jesu. A ang sung hong sung. A ang sung hong sung. Haksatna khat peuhpeuh na thuak khak tak ciangin ah. Haksatna khat peuhpeuh na thuak khak tak ciangin. Lungdam ko in amah phat zaw in. Lungdam ko in amah phat zaw in. Lungsim kiniamkhiatin. Lungsim kiniamkhiatin. Amah zuan peuh lecin. Amah zuan peuh lecin. Nopsak theihna lungsim. Nopsak theihna lungsim. Hong piaksa hi khin. Hong piaksa hi khin. Hong liah hong dal ding amah hong kikham. Hong liah hong dal ding amah hong kikham. Topa kha nang kiang hong om tawntung. Topa kha nang kiang hong om tawntung. Lungsung siktui bang nem. Lungsung siktui bang nem. Lungzuang kha hong khoidam. Lungzuang kha hong khoidam. Hehnem siampa Jesu. Hehnem siampa Jesu. A ang sung hong sung. A ang sung hong sung. It le ngaihten hong paisan. It le ngaihten hong pai. Hong nusiat ciangin. Hong nusiat ciangin. Dahten thuakpih nuam Jesu i lawm. Dahten thuakpih nuam Jesu i lawm. Hong theisiam mahmah a. Hong theisiam mahmah a. Jesu ko peuh lecin. Jesu ko peuh lecin. Khamuanna le nopna. Khamuanna le nopna. Tui bang hong luang khawm. Tui bang hong luang khawm. Hong liah hong dal ding amah hong kikham. Hong liah hong dal ding amah hong kikham. Topa kha nang kiang hong om tawntung. Topa kha nang kiang hong om tawntung. Lungsung siktui bang nem. Lungsung siktui bang nem. Lungzuang kha hong khoidam. Lungzuang kha hong khoidam. Hehnem siampa Jesu. Hehnem siampa Jesu. A ang sung hong sung. A ang sung hong sung. Topa, Topa aw, lungdam ung. Nisa nguahzu meikai nuai-ah na tapa Pu Ngum Do Thang kum 94 sung an vakin, silh le ten nguanin, sum le pai nguanin, pilna siamna nguanin, zi le ta nguanin, tunu tupa nguanin, inn le lo nguanin, Myanmar gam ingin Topa aw, a dam lai nite, a pal lai nite, a hat lai nite nangman na zangsak hi. Nangman pension na pia hi. Tuni in Topa Pasian zahtakna pia ung. Topa, nangma thupha a ngah, na ngamluahpa, na mipa, na tatkhiatsa hih hanmual ah hih ciang na sem thei ung. Hih khit ciangin Topa Pasian, masuan maban nangma khut sung hi. Khristian upna sungah A bei dong hi o vung, lamtawpna zong hi o ve Topa aw. Thawhkik ni hun, tawntung manna hun masuan nei lai ung. Pu Ngum No Thang in ahih leh haksatna thuak nawn loin, ngilkial dangtak zong thuak nawn loin, gentheihna zong thuak nawn loin, nuamsa in tawldamin nuihmai takin ah nang kiangah hong tawldam hi. A nungta lai kote ka hih uh leh Topa aw, hehpih huai ung, hong hehpih in. Dam lo hi ung Topa, hong damsak in. Hat lo hi ung Topa, hong hatsak in. Nei lo hi ung Topa, hong neisak in. Innkuan engah a thum a tauna, a zing vaihawmnate gualzo takin mualsuak khin ta hi. Hih munah Topa Pasian, hong thum hong tau hi ung, lungdam hong ko hi ung. Vanglian Topa Pasian aw, hehnem siampa, na Kha Siangtho i hehnepna, lawnna, hopihna, holimpihna, itna awnem hong zatsasak in. Ka nuntak sun tawntung uh ka pu nungzui-in, thumanin, citakin, thuak zo-in, kiniamkhiat in, nangma maipha mu-in, a khansau ingin, a hau ingin, a nuam ingin, mite tungah thupha ka bawl zawh nang uh Pa aw, hong hehpih in. Hih mun hong zui thei lo thanem, hih mun hong ban zo lo, hong pai zo lote tungah zong na thupha na la pha hong hen la, thuciam lui sungah thupha, thuciam thak sungah thupha, hih leitung khualzinna hi. Ka mihing nuntakna uh Topa, to het lo ta sem ah leh nangma hangin ah a to mahmah, nuam a sa mahmah, a nui zo, a lam zo, haksatna khempeuh a thuak zo ingin, hih munah Topa Pasian hong thum hong tau ung. Nu nusiatna hangin, pa nusiatna hangin, innsung vaihawmna a hawm khempeuh ah, Pa aw, nang hong dim in, hong dim let in, pa mun hong la in, innkuan lutang hong hi tawntung in. Tuni itna ngaihna khualna tawh Topa aw, ka sep ka bawl nasem peuh ah a kilawm lo, a val, mawhna, khelhna a vekpi in hong maisak inla, itna ngaihna khualna hangin ah a kilawm, a manpha, a thupi ka pulak khak uh a nungta na thute hangin kihehnem in, thahat sesem in, upna sungah kip sesem in, lametna nei sesem in, hih leitungah khuavak a tangsak nong sawl bangbang ka sep zawh nang uh, nong sawl bangbang kong piak zawh nang uh Topa, hong hehpih in, lam hong lak in. Neih le lam, inn le lo, mun le gam hong sik, hong pia, hong zangsakte tungah zong lungdam ko phapha ung. Hanmual panin inn lam ka zot nang uh zong Topa aw, hong tonpih in, hong len in, hih mun hih leitang hong ciaptehsak in, kuaman a suksiat zazan loh nangin, a nawngkaisak zazan loh nangin, hih hankhuk, hih hankuang, hih leitang nangman cingin, thupha ngahna, thupha bawlna hong suaksak in. Honpa Nazareth Jesu Khrih min suangin kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phatun leitung mi khempeuh aw, phatun vantung mi honpi in zong, phatun Pa, Ta le Kha Siangtho. Amen. Ka paizia no i paizia hi lo a, ka ngaihsutnate zong no i ngaihsutna bang hi lo a, van leitung sang a sanzawk mah bangin ka ngaihsutna zong sangzaw a, ka paizia zong sangzaw hi a ci. I Pa Pasian hong itna thupha, sihna le hell panin hong honkhia in, hong suaktasak Tapa Jesu Khrih hong hotkhiat lungdamna thupha le eite in a kilawm bangin thu ngen thei loin, eite in a kilawm bangin la i sak theih loh laitak nangawn a, ei tangah hong thumsak, la hong sasak Kha Siangtho vangliatna, tuni-a hanmual ah mangpha i khak, i zahtak, i it, i pawlpi mi ahi Pu Ngum Do Thang innkuan tungah, tu le tate tungah, pawlpi mi le note tungah hehnepna a thakin hong tung henla, a tawntungin kipaisuak den ta hen. Amen. Amen. Thang, mangpha na man o le. A lian zaw mah hi maw zaw. Soi da. A nu han tua hi nge tua ta maw. Ngilhmawh zuapa Pu Ngum Do Thang kum 90 beh tawtak maw. Kum 94 suah ni, 17 kha 1, 1931, sih ni, 14 kha 3, 2025. A zi Pi Ciang Za Niang, Ciang Za Niang tawh tapa nih, tanu guk nei in, tu 28, tu sawn 23 hi. Ci, ya, a han nambat pen 3245 maw. A han nambat hi tangah 3245 hi. Pu tawh kisai live hi teng ah a tawl ngai ni maw, hi teng ah Nunute unau, Kheknote unau, Khaipi inn ah Pu Khangna, Tungpite unau inn ah Pu Khangna, Panchin li om hi. Hi teng ah a han nambat pen A3245 hi maw. Pen a man tak ciangin ah, hi teng ah Payan siate in ah amau ei nungzui in ah na na huk kik ding uh hi cih tua kisasak hang hi le. Ok, tua hi leh Pu Ngum Do Thang kum 94 tawh kisai vuina, hun tawpna tawh hun khenna tua ciang tawh a tawl ngai ni leh.